tum ni tum beri ka zia n bori nin kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Welcome to KFTV Kaman How program zuɣu on a Buɣinooŋgu segment. Yuŋ paaya ka Buɣinooŋgu kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi. Lala n-nyɛli zaŋ chaŋ bɛ kaali ka Buɣinooŋgu lahi yirigi tiŋ naa ka o yina ti bɔhi ŋɔ maa yaa ni dana paɣa n-dɔɣi bidibiga. Lala n-nyɛli a Buɣinooŋgu segment zuɣu yɛl viɛlli n-nyɛli ka di kana din dee yi shihi Ghana tiŋgbani ni bee dunia luɣili kam zaɣ biɛɣu n-nyɛ li kpe ŋɔ ka ti lahi yɛli li ti a ti ni nya li shɛm. And ka n teeri a ni this episode kanimina is brought to you by Poppy Trade. Poppy Trade is a dealer in cryptocurrency, binshɛɣu din gbaai PayPal, money order, Bitcoin and money mailing zaaha o nyɛla ban niŋdi li bee bɛ nyɛla ban niŋdi li and a mi ni bɔri shɛm whether a bɔrimi in cash bee a bɔrimi bank transfer and a ka a yɛn dihi shɛba tabili pahila Poppy Trade a yi call ba n tiha bɛ number nim nyɛla din be screen maa zuɣu a mini ba ni tooi gbaai yɛlli kam zaŋ kpa a cryptocurrency yɛltɔɣa zaasa bɛ nyɛla ban mali dihi tabili ka ka a yinsi di polo. Ka n teera a nyɛla new to this channel nyin teemi ka a subscribe ka pahi ti biɛlli. Anytime ka ti dropiri contents a yɛn nyɛla one of the ninvuɣu shɛba ban yɛn nyɛri ti contents maa. Din ʒili ti kpe ŋɔ buɣinɔ ŋɔ program zuɣu m-bɔŋɔ. Content maa n tiɛha a yi kana ti yuli social media binshɛɣu din gbaai sɔhila ni zuŋɔ dini n-na trendira number one trending. It's about Ghanaian bee bɛ ni yɛli shɛm ni greetings bee return or year of return. Bɛ tooi puhiri chuɣu shɛli Ghana ka ti nyari kaman ninvuɣ shɛba ban nyɛ gbansabila ka bɛ relate ti Africa ka bɛ tooi labirina nti puhiri mabiligu ni simli. This year maa di daa start mi with Meek Mill o ni daa kana Ghana di daa pilimi ka di nyɛla o phone ka bɛ zu ka di kuli nyɛ zɔnsala laa ka Ghana Police and Security Services bɛ daa tooi retrieve phone maa ti o. Another trending issue din lahi kana n-nyɛ n tiɛha Meek Mill ni o ni yi Ghana labi o ya o bahi video ka di nyɛmi di daa start mi with pictures ka ti nya o ni chaŋ ti meet with our Ghanaian president His Excellency Nana Akufo-Addo. O mini o ni daa meet ka bɛ ŋmahi pictures and ti daa nya allegations biɛla about o ni zani presidential bee ni yɛn yɛli li shɛm president ni za teebuli shɛli gbuni diri fiila. Niriba pam daa yɛliya lala teebuli ŋɔ maa is customized for only the president ni even hali vice president Doctor Mahmood Bawumia o gba bi qualify gba ni o zani lala teebuli maa gbuni n zaŋ li n use li in any way. It's meant for only the president ka naan che o gba zaa ka o mali o dini. But ni lala ti mabia ŋɔ maa daa nyɛla ŋun zani di gbuni n-ŋmahi pictures mini yɛltɔɣa shɛŋa ka ti daa tɛhila eh lala nɔhi ŋɔ maa nyɛla ashee buɣim na bela nyaaŋa n-yɛn taai kana. To pupɔŋɔ buɣim maa wuhigiya o yihi video na ka di nyɛla lala video ŋɔ maa bɛ ŋmaai la presidency maa maŋmaŋ puuni Flagstaff House bee Jubilee House ka bɛ ŋmaai lala video ŋɔ maa. Music video niŋ alahiʒibisi ka di kuli nyɛla security like average Ghanaian bee hali di ku pa average Ghanaian ni yɛn chaŋ shɛli polo bee ti constitution ni bi saɣi ni a chaŋ ti zani luɣi shɛli polo n ŋmaai photo n ŋmaai video a yi chaŋ nimaani drones bi bi saɣiri ka a flyiri drone in any whether wula n nyɛli wula n nyɛli di yi pa officially state program ti be nimaani ka bɛ zaŋ camera men chaŋ ka bɛ ni tooi niŋ naɣila nimaani pɔi ka a ti yɛn niŋ binshɛɣu concerning a picture or a video shee a gbubila shɛhira shɛli bee kaman yɛlikpeeni shɛli n-che ka lala video maa bee photo maa ti ŋmaari maa. But here is the case ka American artist ka o kuli yi America n-kana n-chaŋ ka o mini ti ti president ti ŋmaai photo and even there was a issue ka bɛ yɛli a yɛn chaŋ presidency bɛ bi saɣiri a like jilima n-kali nyɛla ni a so shoes n-kana ni a ti meet president bee a zaŋ li kpe office maa ka di mali di dressing code to fine din ŋuna di ŋmanila din dii bi timsa a yi nya o gba ka o so shoes. But pumpɔŋɔ ti ni pa ka ti bɔhiri bɔhi shɛli maa, bɛ yi nyɛ Ghanaian n-wuhiri o kpunkpaŋ kpaɣa, ka lala American rapper ŋɔ maa ka o tooi kpe Flagstaff House hali bee Jubilee House nti zaŋ li ŋmaai full video Ka video maa ni diri fiila shɛli maa di nyɛla like di ku nyɛla jilima n-ka yi nyɛli n-zaŋ ti the whole Ghana bee n-zaŋ ti tinim maŋmaŋ president maa. Like president n-ku niŋ o maŋ accessible hali ka artist ti tooi kana n-ti tooi zaŋ Flagstaff House bee Jubilee House n-ŋmaai video. Ka din yɛri yɛtɔɣa shɛŋa maa di tom yɛrila fuck fuck bimbo paɣaba ni dabba like yɛtɔɣa shɛŋa din bi n portrayiri any good image. To here is the case eh, eh, Samini ku nyɛ Samini ŋɔ. Samini nyɛla Ghanaian ka daa na chaŋ bee program shɛli ni m-bala campaign ni ka o mini Nana Addo yɛn ti tab nuu bee n-gbaai tab ŋmaai foto m-bala. Di daa na nyɛla problem ka di ʒiya ni disrespect n-nyɛ li. And there was a journalist ka o niŋdi o program ka chaŋ eh, security bimbo m-bala maa ministries maa like n-ti ŋmaai video shɛŋa outside binyɛra ka di nyɛla for ŋun documentary ka nyɛ Ghanaian bɛ daa gbaagi o mi eh, security daa ku pick o mi arrest o for, for laa bini ka so ti tooi is it because eh, ti ni yɛn yɛli li shɛm eh, but oh, maybe because of Meek Mill ŋun kamina ti tin ya dollars whoever whosoever because guy maa ŋun ka galimi because ka jɛrigu n-nyɛ o ka shinkaafa mɔri m-be o zuɣu ni. Meek Mill ku tooi ku kana Flagstaff House bee Jubilee House n-ti di like n-di zaŋ o camera yihina n-di pili whatsoever di yi ku nyɛ shɛli kam so n-ti o soli ka o niŋ lala bini maa. So n-ti o soli ka o niŋ lala bini maa. So that means ŋun ti o soli maa o bi mi the constitution of Ghana o bi mi Jubilee House maa laws ka be nimaani maa. Because a yi chaŋ nimaani nyɛ ŋun nyɛ Ghanaian hali ka kaman a ni ʒiya ŋɔ a ku chaŋ nimaani hali bɛ mi ni n tariti o hundred yi ka a ti ku tooi kabi Jubilee House dundoli gba but ɛhɛn a ku nya access to the facility la a ku tooi ku kpe nimaani la ka di pa a malila reason shɛli A ku tooi ku fiili view maa ka ka a sambani nti zaŋ ŋmaali foto. A ku tooi ku fiili view maa maybe a nyɛla movie maker bee artist ka kana sambani maa nti zaŋ a drone ni a fly ŋmaai no di bi saɣi laa. Even bɛ mi ni Ghanaian n-nyɛ a. So on what authority ka ŋun mala ka ku yi America kana nti use facility maa laa? Airport, eh, bimbo, eh, Black Star Square, bimbo nima. Just go there and try, ku try something stupid. Even movie makers in Ghana, artists in Ghana, bɛ na bɔri airport gba ni bɛ ŋmaai scene. Nyam bɛ ni kpuɣiri ba doli so shɛli. Airport, bɛ ku yɛn kana ti ŋmaai so ka o sheegi alapile. Airport, harbour, ku nyɛ Ghanaian movie maker bee artist ka chaŋ ni a bɔrila police station bee prison yard. High Court bee di ku nyɛ Circuit or District Court ni a ŋmaai sin. Bɛ ni tiri a proposal shɛli bee kaman bɛ ni tiri a zali shɛŋa din gbubi li maa hankali bi deeri li ka bɛ ku mi like this person is an actor, this person is an artist. The most stupid thing Ghana binshɛɣu kam bɛ a yɛn nyami ka so ku ka ban ʒi binshɛɣu yɛltɔɣa ka zaŋdi li kpɛri politics. I'm very disappointed a yi kpe Facebook mini other platform NPP platforms ka bɛ yirina this is ŋɔ nyama ŋɔ maa ka NPP yɛltɔɣa n bala di zaŋya di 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 zaŋya politics kpɛrina dini a ku nyɛ NPP ka o yina n ti defend li for what? For what? Nyini m mali baŋsim gari sokam zaa. Shɛba mali li maɣisiri eh White House eh like nyama a bi mila di yɛltɔɣa they want you to believe bɛ ni di pun bɔri ni a believe shɛm m-bala. A ni yuuni American movies mini Hollywood shɛli kam ka White House be din ni ka a ni mi shɛli maa m-bala. They created it. Di actor kani, di Hollywood kani, America ka bɛ ni tooi zaŋ eh camera n-chaŋ White House sambani ni nti ŋmaai scene. Go and do your research. And some foolish artists, that guy maa biɛɣu kam o ku bɔri ni bɛ yɛli ni ŋun yɛri o yubu. If you go to Twitter and social media nti nyɛ Shatta Wale ni va shinkaafa mɔri niŋ o zuɣu ni kaman ka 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 nu vari pali o o o o brain ka di bi tumda like insulting people like ŋuni o o post post shɛli ni forget bimbo and make money din ka m ma bi so yɛri maa yaa ka nyin gari Ghana zaa liɣiri ban yɛri li maa bɛ shɛba gari a liɣiri gba. Ka bɛ shɛba nu ti ti kara gara. Ti yɛrimi yɛli ti president maa he is so accessible. Yi ni niŋ shɛm ŋɔ, ti ya Faransi gara mini Makaasuya yi ku va tab chaŋ ti na n-ti ku bɔri common facility shɛli Accra ni bɛ gbaai bɛ music video cham just call them n-nyɛ din niŋ tom ti ba shɛm especially di yi ti mali something to do with the state. Binshɛɣu bɛ ni daa tooi allow a na mi n-ku nya li, to n yɛn bɔhi a mi, ku bɔhim Ghanaians, Ghanaian students zaa bee Ghanaians zaa ban beni Bɛ ni ku organise excursion ka niriba chani maa, bɔhima ni niriba ala ka bɛ ku sabi proposal ti Jubilee House ti yɛn kamina excursion ka bɛ ku mi yes future leaders, students ka bɛ ti ba soli. There was a picture ka a nya ka so ku nya chance hali nti pa Nana Addo bɔɣu. Amaa common picture shɛli ka a supporter of Nana Addo ka o yɛn ti o nuu shee a nya security ni kpuɣi lala m ba maa labi shɛm yes for the love of the president o gba ku bɔrimi ni o mali li o life time puuni mini o mini ti tabi nuu mini shihi ka a ku nya ka sooja ku zaŋ bɔɣu n ku vili lala innocent man maa n ku labi katiŋa. Eh, so what makes that man special n gari average Ghanaians? Bɛ ni nyɛ ti yoli maa, ti ni ŋuna bɛ booni ti la yoli, di yi kuli nyɛ Ghanaians, bɛ ni yɛn niŋ ya jɛriŋ kam, bɛ yɛn niŋ ya mi. Ka so ku yi o ya n-kana hali nti kpe ti presidential palace nti ŋmaai music video, ka lala music video maa tom nyɛ stupidity like di bi yɛri hankali yɛltɔɣa shɛli, di kuli nyɛla some stupid yɛltɔɣanim ka o yɛra, paɣaba yɛltɔɣa like like you know Americans how they do hip hop. It it got nothing to do promoting Ghanaian culture, promoting Ghanaian anything, di ka binshɛɣu to do with it. And so what? Maybe oh, Ibo mini o chaŋ o ya nti yɛli yes, it's an achievement, I met with the president, good, di ka taali. And so after all, like me, the whole McMill, like the number one place in the land, the geographical land of Ghana, Presidency maa nyɛ the number one place as kaman Nana Addo ni nyɛ the number one gentleman of the land shɛm. To Naawuni yumi laa ka di ku yɛn niŋda. Di ku yɛn niŋdila eh, shɛli polo din ka ti yɛri maa eh, kaman di eh, bimbo bimbo yirila ba so ŋun ka eh, bini zuɣu. Di ku yɛn niŋdila shɛli polo. Man mimi ni ti like ti ni yaa naya ŋɔ laa ku tooi buɣisi ti. Yes. A ku tooi ku zaŋ a laa jɛrim na nti niŋ nimaani. Baari a yɛn a yɛn mali dunianima ka bɛ zaɣisi a yɛn chami ka mali a dooshee. Yes, so eh, this is an opportunity ka ti eradicate eh, general public. A ni tooi nya so ka o chaŋ na yaa nayili kaman ka bɛ ti tiri o restrictions shɛŋa ka a nya ka o kuunda eh, Dagbana ka n kana ka bɛ ti niŋ o. Yes, eh, pahinya suɣilo. That is the laws, they must be respected and protected. Hali ti ma bi so ti ni be movie making ŋɔ so daa mini ti tɛhiri tɛha ka n yɛl o just forget ku tammi di yɛla ni o di bɔrimi ni o ŋmaagi o film shɛli o di bɔrimi ni o nya nya bɛ ni tooi soli ka o ŋmaali yaana mali bɔɣa bɔri dinni like bɔɣa bɔri ni di nyɛ nimaani a good movie maker Ti yɛn chaŋmi nti create yaa nayili ka chaŋ nti yuli di view maa n-nyɛ din zali shɛm ka kana ti create li ka ti yɛli so yi ka dini m-bala ka o bi believe that's how they make movies eh din zaya maa di bi zami ni a yila bukaata yi gbaai li ka a ni tooi chaŋ ni nti niŋ show sambani maa ni do any other things but that is not allowed so ti yi labi Ankara Presidency binshɛɣu din niŋ maa is a disgrace to Ghanaians zaasa and whosoever ban ti laa soli ka laa bini maa niŋ maa ti ni zami din di ku tu shɛm di di tu ni bi kari ba yes because a ku tooi yɛli ni maybe laa nira maa bi ku tooi yɛli ni zuŋɔ ka bi kpuɣi o tuma ni biɛɣu ka o niŋ laa mistake maa a pun bela ni ka Ghanaians kanna ni bi ti zaŋ bini maa ku bi bukaata ka a kariti ba. Yɛtɔɣa ŋɔ bɛ yi ku hype li biɛla di bee n-chaŋ shɛli di yaa kuli nyɛla one two three maa ka ti ti lan kana ti square zero ka di ka di chaŋ free binshɛɣu bee n-niŋ. Ŋun niŋ maa gba zaa hali ŋun maŋmaŋa ti ni daa yɛri yɛtɔɣa shɛŋa maa m-bala. Di yi pa bɛ ni daa ti o soli zuɣu, o daa naan ku tooi niŋ because video maa ni yina ka niriba daa li bela, a yi kpe YouTube a ku tooi lahi nya li and other social media platforms. O maŋmaŋ kpɛmi nti delete li. Yeah, ma hankali lana n-nyɛ o. O baŋya ni wrong. O maŋmaŋ kpɛmi nti delete li but o bi niŋ saha maa mi niriba niŋ fast pam. Niriba pun mali mali li. To n ŋmaali ŋɔ ka taali niŋ mistake ŋmɛla a TV station to nyini yɛn nyini nyini ka bi yɛn nyɛ a laha eh nyini ŋɔ a ni ku nyɛ de n suri o mantem TV bee de din ku be eh dui maa Nasara TV station maa ŋɔ nyini ŋuna bi nyaŋ a kana ti n niŋ a bi yubu. So this is the state of Ghana's presidency and ka lan n labiri ti yɛri m ma bihi nyama afanima chɛya ka ti chɛ politics a ku kuundi a wɔbitali ŋɔ maa ŋɔ a di duna ni a ti defend li di bi chaŋ a ku yɛn nyɛla member of NPP ka o ku duna Facebook bee social media platform ti ku kpɛm din ni kaman ka di ŋmanila yi nim n pa niriba chɛliya ti ʒiri ŋmabu di bɔri ni a zaŋ so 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 ka o pa nira. Din nyɛ nim zuŋɔ maa nyɛ ŋun defendira a Naawuni zuɣu laa bi yɛn pɔri ni Naawuni dii di yaa nyɛ opposition ŋɔ laa ka a gba di yɛn ʒiya tahira eh ti mi bi speaker mi for PPP bee PNC ti ni speaker mi for ti right ti nyɛ Ghanaians la zuɣu it's not fair laa bi maa din kuli bi chaŋ Abdi Basit Kwechire as always. Yusuf Abu Turzong nyɛ producer zaŋ ti Abuɣinongu program kaman How zuɣu on KFTV, Siba Hadi n-za camera nyaaŋa ka n teeri a ni a nyɛ new to this channel nini teei n subscribe ka dihi bɛlli anytime ka ti dropiri contents a yi nyɛla one of the people ban yɛn nyari li. Ti chɛbisiya. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyaɣa daan ka yee tum la 247.